Teitur, liðin sem leikur til úrslita í fyrra, þeim er spáð 15 og 17 sæti, Stjarnan og Grindavík, hvað það? Það nú málið, sko. Var það ekki, voru okkur var spáð öðru og þriða sæti í fyrra, minni mig, og KR fyrsta það ekki? Ég held að KR sé í fyrsta sætinu, hvað, síðustu fjögur eða fimm ár? Já. Og hérna, ég veit það ekki, það kannski, þessi lið veikja svolítið, Kanani og Grindavík voru allir dominant í fyrra. Eins og í okkur reynda líka og við missum Jóhann líka á meðan hinliðin löll að styrkja sig ef eitthvað þannig að er þetta ekki bara rökrétt Mögulega, en þið fenguð ansi stóran bita í sumrun í Jóni Sverris en hann ekki með frá byrjun eða? Nei, nei, Jóni, hann bara rétt búin að mæta á tvær æfingar og hann ekkert í kontakt að neitt, hann bara að skokka þannig að hann ekkert með inn í myndinni fyrir en hann sannar sig bara inn á vellinu hvernig sem það verður Þannig að við erum að horfa kannski teitur á smá svona endurnýjun að eiga sér staði í Garðabæ. Eru yngri menn að fara að láta sig kveða núna? Já, já, vonandi, og vonandi stígaður upp skilur. Það eru búin að vera að spila mikið í æfingaleikjunum hjá okkur. Og það eru margir strákar sem eru að banka á dyrnar. Þetta eru alveg 10 strákar, þannig að það eru að finna mínútur handa þeim og gefa þeim tækifæri á að sanna sig. Og vonandi að stígur einhverju þeim upp og hérna... og festið sér bara í sessi með spilamínútur þetta er ekkit svona einhver góðgerastar sem ég þátt komin í úrvasteild þú verður bara að standa þig og ef ekki þá ertu bara bekknum og eins og ég segi, það er flott samkeppti komin í alla stöður og það það sem þjálfara vilja þannig að ef þetta smellir hjá okkur þá skrýðum við örugglega upp úr þessu sjötta sæti Já, það vonandi fyrir Garðbæinga sem eru að fylgjast með körfuboltanum en strax í fyrsta leik þá mætið þið heitasta liði landsins Keflvíkingum sem eru búin að rúlla upp einhvern veginn undirbúning í stímabilinu með nýjan þjálfara hvernig leggst það verkefni í þig? Það leggst bara vel í mig þarna, við gefum okkur bara alla í þetta ég saði ykkur vita láðan að við erum kannski ekki komnir eins langt og síðustu ár hefðum vilja konu aðeins lengra en svona þetta bara þarna, þetta bara að byrja á 50 daginn og það er eins gott að við verið tilbúinir við fáum kefla ekki heimsótt sem eru eins og þú sagði búin að vera alveg rosalega góðir og núna í síðasta leik sko jörðu þeir verðandi meistarefni í KR í úrslutareknum í lengjubikanum þannig að keflingarnir koma rosalega flottir til leiks búin að styrkja sig á með Guma Jóns sem frábær liðstyrku fyrir þá og halda öllu sínu og Arnar kominn aftur og með sömu útlendinga þannig að þetta getur líka orðið betra þeir þekki allir konana mjög vel þannig að það verður við rama reip að draga fyrir okkur en þarna við förum samt sem áður við erum í þannig stöðu að við förum í alla leiki bara til þess að vinna